Lesion de pesca. A roba pi inportante pa ndare pescare in laguna xe saver sopravivere a moscheti e tafani. In sta aula uncò fasemo finta de esere in diga sotomarina a orate ae 9 de sera e ve si smentegà i lautan. Pronti? E xe zanzare rovigote! Zanzare tigre rovigote! Sì, sì, ridì pure, vedemo come che ve a cavè. Caso, caso! Zanzare de merda! Ah! No so mai ndà a pescare mi, iuteme! A go tacà sui cavei! Se te ponze, te diventi rovigota! Uè, moschetini, birichini, tornè... Ostia! Moea sto quadro! Vai, mona. Vialtri tre, metì tuto in ordine che mi go da ndare, vabè. Dove vaeo? Caso femo deso? Moeghea! Orco can! Finiso sempre picà!